Tiago Ferreira, poreklom Brazilac. Rodio sam se u Rio de Janeiru, jednom od najlepših gradova na svetu. Posljednjih 8 godina živim u Beogradu, u Srbiji, a prešao sam 10.000 km zbog jedne ljubavi koja nije potrajala. Ali otkrio sam novu strast i potpuno se zaljubio u Balkan. Od ljubavi se ne živi, ali od turizma da, a kad posao postane strast, onda je sve moguće. Sve čari Balkana ne mogu vam opisati rečima, ali mogu da vam pokažem. Uživajte u Tiagovom Balkanu. Naša avantura se nastavlja u jednom gradu o kojem se vrlo malo zna. Nalazimo se u Tutinu. Baveći se turizmom, ovdje sam došao sasvim slučajno prvi put nedavno i upoznao vrednu ekipu mladih ljudi koja voli ovaj kraj, promoviše ga i otvorila mi oči da ovdje ima puno toga lepog, zanimljivog i nepoznatog. Evo, tu me čeka sad prijatelj Amsal zajedno sa direktorom turističke organizacije Tutina. Gde si, brate moj? Jesi dobro? Otkud ti u Tutinu. Evo, jesam ti rekao da ću se vratiti? Jes. Eto me. Da te upoznam, ovo je direktor regionalne turističke Ripa Zahitović. Poštovanje, poštovanje. Dobrodošli u Tutin, grad mladosti. Bolje vas našao. Jedan od najmlađih gradova u Evropi. Stvarno? Slobodno mogu da kažem. Znači, uzimajući u obzir godine i broj stanovnika. Jesu li svi mladi i vredni kao što je Amsal i ekipa koju sam upoznao? Pa uglavnom su to vredni i otmeni momci, vidite i sami o kakvom se potencijalu radi. Jer inače ljudski potencijal je najbitniji, pogotovo za turizam. Baš tako. Ja mogu reći da ja sam došao ovdje zbog projekta koji smo radili sa Srbijom za mlade i nisam imao nikakva očekivanja, nisam znao prosto šta je Tutin, šta ima ovdje. Međutim, oni su u 15 minuta koliko je trajala prezentacija toliko toga pokazali da sam rekao, ja sam se raspametio bukvalno. Jel' tako, brate? Istina. Tako da za Tutin ima nade sve dok ste vi ovdje. Da smo mi tu. Svakako to je jedna mlada ekipa, jedna od brojnih grupa entuzijasta koji su u svakom momentu spremni da priskoče u pomoć turističkoj organizaciji, da određene turističke potencijale naše opštine prikažemo u najljepšem svetu. I radite na neke projekte sada u posljednje vreme? Pa radimo, evo upravo to su momci koji su među prvima počeli priču vezanu za biciklizam, što je jako interesantno u cijelom svijetu u zadnje vrijeme. Onda imamo nekoliko pećina koje su jako interesantne, jako malo su ispitane od strane speleologa, ali nadam se da će u bliskoj budućnosti malo detaljnije biti ispitane. One su prelijepe i izazivaju u svakom slučaju interesovanje posmatrača. Jednu njih ćemo da posjetimo kasnije. Sjajno, sjajno. Ja predlažem, pošto imamo dosta što da obiđemo, da se slažete da mi krenemo. Sjajno. Onda hvala puno. Hvala i vama. Nadamo se da ćete opet doći. Ja vam želim sve najljepše. Pa se vidimo. Javit ću posle utiske. Hvala puno. Srećno, hvala, se vidimo. Brate moj, dobro. Idemo. Prođemo. Znači idemo tamo skoro. Gore idemo. Kakvo je ovo mjesto, Amstel? Ovo je brdo iznad Tutina, zove se Gradac i pruža stvarno izuzetan pogled prema gradu. Fantastično. Neku priču o gradu, nekim zanimljivostima, to će mladi gospodin Aldin Dreković koji je tu i poznaje grad. Gde si, Aldine, brate moj? Jesi mi dobro? Evo, dobro, ti? Kako si? Super. Brate, kako vam je lepo u ovom Tutinu, čoveče? Hvala. Ja bi dolazio ovdje svaki dan da gledam zalazak sunca ili... Jeste zaista predivan sa ovog mjesta i čast mi je što ja mogu, da ti malo bliže opišem Tutin i kažem nešto više o Tutinu.
Ono što je zanimljivo vezano je za Tutin jeste da je Tutin opština koja zaista ima puno prirodnih bogatstava i puno prirodnog potencijala. Vidim. Prirodne lepote Tutina se prosto vežu jedna na drugu. Ako dolazimo iz pravca Sjenice, tu je Pešterska visoravan. Također tu je i planina Mokra gora koju ćete imati priliku da obiđete. Jel to je ta planina što se vidi u pozadini? Jeste, u ovim najviši ovi Kako oblaci. je dobro, kako dira i oblake. Jest, Znači, nevjerovatno. Tu idemo, ja. Da, Kako ćemo gore? Majko. Također vredi pomenuti i Smolučku pećinu, koja u njoj je nađeni su ostaci čoveka stari 30.000 godina i čuvaju se u Beogradu u Narodnom muzeju. Što je to dokaz da ljudi na ovim prostorima borave baš dugo. Baš dugo. Onako neki statistički podaci koji su zanimljivi, a vezani su za Tutin, jeste da u ovom gradu ima najmanje razvoda brakova zvanično i rodi se najviši broj dece po glavi stanovnika na teritoriji cijele Može se reći da je Tutin grad ljubavi. Da, zaista. I to je nešto na što smo zaista ponosni. Također ono što bih voleo da ti napomenem jeste još jedan kulturni biser Tutina, taj zdrav suživot ljudi ovdje bez obzira na nacije, na vere. Sjajno. Tako da to je nešto također na što smo ponosni. Šta je ono, koji je tvoj posao zvanično? Čime se ti baviš? Ja sam analitičar za zaštitu životne sredine i radim u opštini u Tutinu u Centru za projektovanje i lokalni ekonomski razvoj. Trudimo se da Tutin danas iskoristi svoj geografski položaj i trudimo se da budemo most spajanja ljudi koji imaju osjećaja za prirodu, za dobru hranu, za gostoprimstvo ili kako bi mi ovdje rekli za merak. Naše gostoprimstvo je nadaleko čuveno i naši posetioci kažu da se vredi uveriti u to. Ja mislim da vredi. Ovo sam za danas još uvijek malo video, tek smo počeli, jel tako? Tek mi krećemo ali u avanturu. Već se osjeća dobra energija, Aldine, kod vas nema greške. Kad bi me Amsal pustio, ja bi ovdje uživao i ceo dan ležio, napravio piknik. Ali Amsal me samo vuče, napravio neku avanturu, toliko toga da se vidi. Prepuštam te Amsalu u dobrim si rukama i hvala ti što sam imao priliku da ti predstavim Tutin. Hvala puno, Aldine. Ništa, hvala vama. Svakako mi je značilo što si došao ovdje, što smo se našli. Ali bit će prilike da se družimo još. Uživaj tu za mene. Hvala, Aldine. Vidimo se. Ćao. Ćao. Mogu ti reći, Amsale, da mi prija ovaj svež vazduh sada sa ove visine. Idemo malo kroz neku šumu. Već mogu da zamislim šta nas čeka posle. Nismo mi došli ovdje zbog svežeg vazduha. Sada smo na 1250 metara od morske visine, izuzetne prirode, svež vazduh. Sada idemo tu da upoznamo jedne prijatelje, mislim da ih već ti poznaješ. Pa čekaj. Tu su sa Akademije Leila, Amra. Koja je ovo ekipa? Poštovanje. Zdravo, ja sam Nusret. Tiago, drago mi je. Dobro nam došli. Pa bolje vas našao. Izvolim, ovo su moje koleginice. Čekaj. Leila, gdje si? Ćao, Amra. Ne, ali ovo je za mene. Čekaj, zar nisi ti sa one tamo planine? Šta je ovo? Su me drugarice pozvale. Gdje si, jednice? Baš mi je drago. Vidim da uživate ovdje, a? Pa malo. Kako je ovo dobro, moram odmah, izvinite. Samo i doneto. Na svežem To je zraku nešto se jede. da bi se poslužili. Super. Šta se radi? Pa malo se družimo. Malo nam je Milica došla u gostima. Ja ne mogu da verujem. Ovo se ne propušta. Ja nisam znao da se vi uopšte znate. Pa... Kako to? Pa koleginici smo na fakultetu. Sve tri budući geografi. Sjajno, nego mi smo na Vidikovcu Đurđevica, čuveno. Čuveno, tu sam te pomenjao više puta. Milion puta na ovim našim druženjima i projektima i tako dalje. Stvarno je prelepo. Ispred nas je jezero Gazivode. Jezero Gazivode. To možda profesor više zna nešto nam kaže o tome. Jezero Gazivode nastalo je 1977. pregrađivanjem gornjeg toka rijeke Ibra. Zapravo u tom vremenu je najveća brana od prirodnog materijala. Dužina je 24 km, mada ta
dužina varira zbog nedostatka padavina na Mokroj gori. Također, Mokra gora je izuzetno bogata florom i faunom, da kažemo skoro da nema životinskih vrsta koje se javljaju na Balkanu da ne žive gore. Ima i medveda, i vuka. Ja sam imao letos prilike da se sretnem sa medvedom na nekih 200 metara. Ali sam rekao da bi možda sad mogli da nađemo nekog medveda, ali... Sad ništa na Mokroj gori. Gore, Nadam se da hoće. Na Mokroj gori. Nadaš se da hoće? Beži. Nadam se. Produkcija, gotovo snimanje. Mi smo ih navikli na mesu, bilo jedi se. Normalno. Pa dobro, fantastično, nego ajde Milice, čekaj ovako. Ti si, čime se ti tačno baviš? Pa sem što studiram, osnovala sam jedno omladinsko udruženje Društvo mladih putnika Jeleć. Sam naziv Jeleć asocira na srednjovekovno utvrđenje i paleovulkansku kupu koja se nalazi na Rogoznim. I onda smo želeli da ljudi dođu da posete, da vide šta to ima i da malo krenemo i ta neka naučna istraživanja, da pokažemo i van Srbije, široj zajednici šta to ima kod nas. I onda smo pre 3 godine odlučili da posle ispitnog roka odemo na jedno planinarenje. To je isto bilo da pokrenemo malo ljude. Učili smo celu zimu, bili smo po kafićima, ajmo malo negde van. I onda smo otišli u Ovčarsko-Kablarsku klisuru, tada sam se isprijateljila sa Lejlom. Njena generacija mi je bila velika podrška, ali tu su se priključili mnogi drugi ljudi. Za 2 nedelje ja sam skupila 50 ljudi. Užasno sam se uplašila, rekla sam šta će da radim sa 50 ljudi, ja nisam... To je bilo prvo putovanje? Prvo putovanje. Lejla i Amra su bile na prvom putovanju Društva mladih putnika. Da, i onda se posle to nedeljama, posle mjesecima prepričavalo i mi smo shvatili da treba nastaviti tu našu priču. Shvatila sam da imam podršku od ljudi i da je to što ja pričam nije, da kažem, bez veze, nego ipak može da se napravi jedna onako malo kvalitetna priča i da ljudi shvate taj naš potencijal i da ispričamo tu našu priču. Bravo, bravo. Ne, ja Nije mislim priča da... prazno, to što govori stalno naši. Jel se dobro pokazala na prvom putovanju? Da, jeste. Ja sam bila iznenađena jer ja sam mislila da neko stoji iza Milice, da ima neka organizacija, nešto. Ja sam pitala, čekaj, ko je organizator? Oni su rekli, pa Milica sa našeg fakulteta. Da sam ja rekla, wow, svaka ju čast, ali i cijelo naše društvo. Sve smo nekako spontano, a lepo organizovali. Jedan vikend smo bili. Meni je to bilo prva godina studiranja i svega u drugi grad. Bukvalno nisam znala nikog, samo nju sa našeg fakulteta, tako da baš nam je nove avanture. Nove avanture, novo sve. Ne, ja mislim da je Milica, pa i vi ste sjajni primjeri toga kako može nešto da se napravi kad postoji volja, želja. Mi nismo ljudi koji se bavimo politikom, mi smo ljudi koji imamo ljubav, entuzijazam, verujemo u neku ideju i želimo da je realizujemo, jel tako? Mnogo mi je drago što je projekat Akademije preduzetništva u turizmu spojio mene i Milicu kao i mene sa vama. To je bila prilika da se neke lepe priče čuju, lepe ideje, da se razmenjuju i vi ste imali, jel tako, ideju vezanu baš za Đurđevicu gdje se mi sad nalazimo. Baš nam je bilo vetar u leđa taj. Ali šta ste zamislili? Sad mi je lakše da vidim kad sam ovdje da Mi smo zamislili da izgradimo vidikovac s tim što ne bi to bilo na ovoj steni gdje se mi sad nalazimo, već na steni iza nas koja je izuzetno bolja što se tiče samog vidikovca. A ovaj deo ovdje, pošto su ljudi već navikli da ovdje dolaze da roštiljaju, da kampuju, napravili bi nešto kao izletište, kao roštilj zona i nešto u tom smislu gdje bi oni mogli da dolaze, da se družimo i predivan pogled i to je taj neki naš projekat koji Trenutno se i radi taj projekt, podržali smo se arhitekte, već su krenuli sa izradom projekta i nadam se uz pomoć Srbije za mlade da ćemo to dovesti do kraja. Ma to ja mislim da svakako treba da ostanemo ovako povezani, da se podržimo. Ne, zato što to su zdrave priče koje stvarno, mislim da Tutin treba bude ponosan što vas ima, Rogozna i Novi Pazar treba da bude ponosan što ima, eto, Milicu. Jel tako, profesore? Ne znam da li se slažete. Tako ne. Kamo sreće da je u moje vrijeme, kada sam se ja prije 20 godina počeo pentrati po ovih planina sam i molio
pojedine da idu sa mnom, kaže, završi u roku pol. Ja ne znam ko ne bi volio da dođe ovdje, da uživa u ovoj pršuti uz ovakav pogled. Eto. Ne znam za vas. Pa zdrava sredina daje zdrave ljude. Da. Jeste, ljudi. Za sve one koji su zainteresovani, poruka je da nam se obrate. Bilo meni lično, bilo njima u planinarskom društvu. Mi smo tu da vas upoznamo sa svim blagodatima opštine Tutina, sa lepotama Mokre gore, Pešterske visoravni, kanjona Ibra i svih ovih predela. Sjajno, sjajno. To dok su dobri ljudi na raspolaganju turistima, posjetiocima, to je eto, pobednička stvar. Jer ipak Mokra gora ne bi savjetovao nikom da sam ide. Slažem se. Upravo zbog... A mi idemo tamo, ja? Sa mnom, bez lokalnih. Moj jamstvo. Ja sam te smatrao za prijatelja. Ko preživi, pričat će. Dosta je priče, jel tako? Da. Ajde onda poslužite se da ne bude ono da ovo ne ostane bez veze medvedima i to. Brate, šta je sad ovo, čoveč? Spremio sam ti nešto novo. Sad ću da vidiš šta je iznenađenje. U ovoj prirodi nema kraja. Čekaj, je li ovo i dalje Mokra gora? Ovo je deo Mokre gore. Ovo je reka Ibar, a mi smo došli na mesto Milina glava se zove. To je najveće vrelo poslije samog izvora i vrela Ibra. Samo ovo vrelo i Ibar karakteriše isto riba. Osim ti neki manjih riba koje su tlen, pastromka, krikuše i dalje, ovaj deo karakteriše mladica. To je izuzetno rijetka riba i u Srbiji i u svijetu i baš odgovaraju ovo mesto i sam izvor. Ona traži mir, da uživa dubina kanjona koji je u ovom delu između dve stene uvijek preko 4-5 metara. S ovog mesta krećemo i rafting, kajak, pređemo preko vode i onda krećemo u tom delu gdje počinje kanjon i gdje imamo razne vodopade i zanimljivo do samog jezera Gazivode gdje se uliva i tu završavamo sa raftingom. Ti si ovo sve već sam istražio, verovatno. Ja sam to istražio, prošao i rafting i kajak. Ima lijepe stene s kojih može da se skače i koje ljubite na vatore, adrenalina. Izuzetno mjesta. Nego ovo smo mi u stvari ono gdje na mapi piše Mojstir, istočni, zapadni Mojstir. Samo da dođemo sljedeći put kad bude toplije vreme. Može šator, kampovanje, pecanje, rafting, da skačemo sa stena, ja ću skakati, ne moraš. Pa hoću ja, koja je visina? 10-15 metara. Amsale, šta god ja tebe pitam, ti znaš, svaki kutak ovog kraja je kao da je tvoj dom. Čime se ti u stvari baviš? Nisi nam rekao. Ja sam student građevine, ali inače još kao dete zajedno sa svojim bratom, to je moj stariji brat Amar, i mi smo još kao deca i u selu išli u neke avanture, istraživali samo selu, ono što kažu, znali smo svaki kamen gdje se nalazi. Dok su druga deca jurila za loptom, mi smo išli da hvatamo zmije. I uvijek smo bili željni te neke avanture, što je kasnije se i nastavilo i istražujemo Tutinu, saznajemo za neka nova mesta. Imam želju da se bavim turizmom, jer to je ono, ako radiš ono što voliš, onda si ispunjen i srećan. I ja sam srećan kada se bavim turizmom, prirodom, kada pomažem omladini da ih uključim, da i oni se zaljube u prirodu, da sklonim omladinu sa ulica iz kafića, jer Tutin je bogat prirodom i treba da iskoristimo taj potencijal. Brat je stalno uz mene, sve što radimo zajedno i sa novim generacijama, sa omladinom i prate nas, zadovoljni su i nastavit ćemo to da radimo još uvijek, jer svijet ostaje nama mladim i treba da se borimo za naša prava, da uradimo nešto za svoj grad pre svega. Ja sam siguran da tako kako se širi taj talas pozitivnosti,
to će onda se nastaviti kroz generacije i generacije. Nadam se. I da će Tutin da zaživi kao jedna lepa turistička destinacija koja će itekako postati popularna, nadam se, u ne toliko dalekoj budućnosti. Slažem se. Kad smo već oko turizma i mjesta, imamo da posjetimo još mnogo mjesta, tako da ja predlažem da mi idemo dalje. Ovdje možemo da ostanemo nekoliko dana da pričamo, ali ima još mjesta koje Ajde onda, brate. Pa ovaj Tutin stvarno me oduševljava. Trenutak. Pa jeste, znači. Amsale, dogovorili smo se da ćemo vidjeti Gazivodsko jezero, ali vidim nešto se mi uradio iza leđa. Ko je taj gospodin što nas čeka? Ovaj gospodin je Ramo ribolovac, on je ceo život je proveo na ovom jezeru, od samog nastanka jezera, on je tu. I ja ću sada prepustiti njemu da te provozati malo čamcem i da upoznaš samo jezero sa vode. Biće mi zadovoljstvo. Tako da izvoli. Dobar dan, gospodine Ramo. Ja sam Ramo, drago mi je. Tiago, poštovanje. Jeste dobro? Dobro, nije loše. Kod vas? Kod mene je sve dobro, za sad. I kod mene, hvala Bogu. Hoćemo da probamo čamac? Može, odmah, obavezno. Jel ima kapacitet za ovolikog čoveka? Boga mi teško, dosta si težak, teško se ti drži. Hajde, mada sam smršao u posljednje vreme, Boga mi. Novu stranu. Može, ajde. Ajde, izvoli. Malo ćemo da se malo odgurnemo samo od obale. Tako, idemo. Odlično. Tako. Viš kako može sve. Benzina ima. Benzina ima, volja ima, sve. Koliko ste vi dugo ovdje na Gazivodskom jezeru? Pa od 77. godine. Ja sam tu na jezeru, bio sam tada ribočuvar. 87. sam otišao u penziju i nastavio sa ribolovom i tako i dan danas. Znači ovo jezero je nastalo tada? Ovo jezero je nastalo 77. godine. Znači tada je napunjeno do vrha. Imam 77 ravnih godina, u 78. godinu sam. Svaka čast. Ovo jezero me održava, ne znam ni šta je doktor, ne znam do sad ništa. Može se reći da vi živite od ovog jezera? Da, ja živim od tog jezera, tako reći. Jedete ribu? Ribu, zdravu ribu jedem tu. Ovdje ima soma, deverike, šarana, bodorka, babuška, zlati karaš, to se zove tako. I skobalja, klena, mrene, krkuše. Ima riba koliko hoćete, znači za celu familiju ima i da se prodajete ribu. Ne prodajemo ribu, ne prodajemo ribu, mi smo sportski ribolovci. Dobro. To mi je hobi, ja drugi hobi nemam. I pored ribolovaca, da li narod dolazi da uživa pored jezera, da se kupa? Da, upravo leti ovo puno kupača sa strane, Novi Pazar, Tutin i ovdje. Ko sami što vidite koliko ima ovih vikendica, ovo je sve bilo šuma tu. To nije malo nikad prije jezera, sad je to sve puno, vidite? Evo, to ti je to. Šta je ono što je po vama najlepše ovdje na ovom jezeru? Pa najlepše je na ovom jezeru zato što ipak je ova voda dobro, čista, zdrava. Jedino imamo problem, to je dobro, a ovo drugo imamo problem sa zagađivanjem. U proleće kad su velike vode, Ibar kad je veliki donese iz Drožaja i iz Tutina veliko smeće, to nam je najveći problem. Jeste, samo da se narod edukuje, da ne baca smeće, ali to je posao koji traje. Mi smo balkanski narod, to je svugde, to nije samo ovdje. To je svugde, ali šta hoćeš, to je to. To je ta loša strana. Jasno. Ali dobro, ima svoju lepotu, opet ima svoje čari, opet gledamo okolo su planine, šume. Ne, ovdje milina, leti je to zelenilo, vazduha, vidiš koliko hoćeš, ovdje ima. To je sve što nam treba. Februar i mart jedino nisam ovdje u ribolovu, a ovo drugo sve celu godinu. Tako da, dobro, to nam je odbor. Gospodine Ramo,
Hvala vam puno na ovoj vožnji. Ja bih se još mnogo duže vozio i pričao, nego imamo puno još avantura za danas planiranih. Dođite vi u ljeto, pa da mi malo tu kod mene imate mjesta da se malo gostimo, da lovimo neku ribu i da nešto ispod sača ispečemo i tako. Obavezno. Hvala puno. Ajde, doviđenja, hvala, srećan vam put. Hvala i vama. Ajde, vidimo se. Prijatno, vidimo se. Južno od Tutina, u blizini sela Ribariće, nalazi se pravo skriveno čudo, koje je malo kome bilo poznato čitavih 700 godina. Ispred mene je manastir Crna reka, koji odavde deluje kao da je zalepljen za strmu stenu na obroncima planine Mokra Gora. Ljudi moji, ja zaista ne mogu da verujem kako su ovo izgradili u 13. veku. Mogu tek da zamislim kako izgleda iznutra. Hajde da pogledamo. Moj Amsale, pao mrak, a mi i dalje na putu, znači i dalje ima šta da se vidi.
ako budemo Tutin samo preko dana posjećivali, ništa ne bi mogli da stignemo. Mi sada prolazimo kroz selo, mi ovdje ovo zovemo brdo, ovdje su, u stvari ne znam kako se ovo zove. Nema veze, ne znam ni ja, ako ti je lakše. Mi zovemo brdo. Vodim tu jednu pećinu. Tutin ima mnogo neispitane pećine, a pećina koju sad idemo zove se Godovska pećina u selu Godovo. Prvi put sam bio pre par godina i bio sam stvarno oduševljen. Nisam mogao da verujem da zapravo nešto tako postoji u našoj opštini, našem gradu i samo ta pećina me nekako podstakla da ja nastavim dalje da istražujem i pećine i ostala mjesta u našoj opštini. A mi smo upravo stigli do pećine. Aha, znači to je to, stigli smo. Stigli smo. Čak i sami Tutinci ne poznaju baš ono sve što imaju, je li tako? 90% Tutinaca ne zna što ima u opštini Tutin. Ajmo onda mi da saznamo. Ajmo. Ajde, kakva je ovo staza, čoveče? Ovo je divljina, idemo u pećinu, ne može da je lepa staza. Samo nemoj mi reći da ovdje ima vukova i medveda i to. Ne vukova, idemo mi horror film gdje su snimali. Idemo malo alpinizma da uključimo. Opa, ima malo i penjanja, a? Ima svega. Kod nas u Tutinu nema ništa lako. Ako hoćeš da stigneš do dobrog mjesta, moraš da se potrudiš. Još koliko, bret? Pa tu još nekih 10 metara i stižemo do ulaza u pećinu. Odlično. Ovdje je malo loš teren. Čuvamo glavu. Šta sam ti pričao? Pazi ovo, čoveče. Jesi vidio ovakvu pećinu do sad? Pa ovo nisam očekivao, pravo ti kaže. A koliko je ogromna i unutra. Smiješ ti da nastavimo dalje? Aj, kako da ne? Idemo. I onako je mračno i vamo i tamo, pa šta fali? Jedino što se čuju slepi miševi sa svih strana. Sad ćemo da ih vidimo. Ovo je stvarno iznad svih mojih očekivanja, pravo ti kaže. Koliko je ovo visoko? Visina pećine je na nekim mjestima iznad 20 metara. 20? Sam plafon jeste. Dužina same pećine je oko 350 metara. Jesi išao do kraja, priznaj? Jesam, izlazio sam na drugu stranu. A na drugom spratu ima stalagnit, stalaktit, pećinski nakit. Bravo, to je nešto što mora se posjetiti i vidi. A kuda se ide? Ima tunel jedan kroz koji mora... Ovaj uzak tunel? Nije, ovaj ima jedan u blizini, ali nalikovom je. Ej, jo. A čekaj, jel dolaze speljolozi ovdje da ponekad ono nešto? Ovu pećinu sad niko nije istražio. Nikad? Niko? Ne znamo ni šta se nalazi u njoj, ni dokle tuneli vode. Još uvijek ništa ne znamo. Samo ono što su meštani istraživali i ljudi, entuzijaste koji su odlazili sa... Ja mislim da mi je ovo prvi put u životu skroz divljoj pećini. Kako se to izgledi? Pa, mnogo jaka volja, trud, vrednoća, šta znamo mi, i helikopteri. I sama stvar, recimo, ovoga je dobra, što ne može, recimo, da izađe nikad. Samo strastveni zaljubljenici u prirodu. Da. Oba! Znači, ne može ni svaki džip izađe. Dobro, ne ništa. Samo da, ali teški smo sad. Da. Sad da snimim. Samo da snimim. Može u rikmec ako ne snimim. Jago, ne znam da znaš, ali ovdje najviše ima ove mečki. Da, rekao je Jamsa. Planina Mokra Gora, mislim da, zvaničan podatak, da ih je možda nekdo 60 do 70. Čega bi? Medveda. Najviše ih ima u cijeloj Srbiji. Prašuma, recimo, rezervat koji se nalazi
gore poviše ponora, znači taj deo gore gdje je Milina glava. Sve što padne, padne, sve što se polomi, ne dira se, sve što je u vodi je, sve što je, razumeš? Da, sve je. Ništa ne smete se raskrčuje da se, znaš, pravi rezervat. To je usko. Usko, da se na kamion ste dao. Da, Dramić, vidite. Sa 5 tona. Kamion sa 5 tona kamena. Aj, ja. O, ljudi. Ljudi, kakva je ovo vožnja bila? Amsal je bio u pravu. Znači, ovo sada nisam doživio nigde, apsolutno nigde drugde. Amsale, hvala što si ovo nama pružio, a naravno hvala i Enko i Mitko. Vi ste ljudi koji stoje iza ovog planinarskog doma. Kakva je ovo priča u stvari? Kako je ovo nastalo u sred ove divlje planine? Pa šta znam, mi se već dugo bavimo planinarenjem i skijanjem i jednostavno priča je nastala hoćemo, ajde imamo planinu tu na dlanu. I možda nekih 10 dana sam jurio i sa džipovima, kroserima, tražeći lokaciju, recimo da napravimo neki kutak, kao što je ovo. Ja sam cijelu tu filozofiju sve forsirao da bude što dalje znači od civilizacije, što dalje znači od grada, što dalje od svega, da mogu samo strastveni zaljubljenici, znači ljubitelji u prirodu da dođu do ovdje gdje smo mi došli. Ovo udaljenijeg mjesta ne biste mogli da izaberete. Ja mislim da je ovo prosto najizolovanije moguće mjesto. Pa kod nas jeste, s obzirom najviše sam forsirao da bude to baš ovdje na ovoj visini, gdje je što duža zima, da možemo da iskoristimo za voženje sanki, freeride, turno skijanje, board, znači to je bukvalno sve prekriveno, ništa se ne vidi, freeride voziš sve. Fantastično, to zvuči fenomenalno. Ja stvarno jedva čekam da dođem i zimi i da ovo probam. Obavezno. Mitko, da li si bio tu kad je Enko ovo sve počeo? Mene zanima lično šta su ljudi rekli na to da je on imao ideju da baš ovdje podigne vikendicu, planinarski dom. Mi što ga znamo koliko je lud, to nije problem, nego vi što ga tek upoznaju je problem. Šalim se, ja sam jedan od najstarijih u tom društvu, znam i kod decu kad su rasla, ali je on izuzetno energičan, normalno svi smo nešto pomogli, ali to je onako neko druženje, želja za nečim dobrim. Imamo jedan kutak prelep koji je samo zahvaljujući... Neko može da nam pozavidi svako i šire. Pa u suštini zahvaljujući njemu i nekoj organizaciji, nekoj nadljudskoj volji napravljen. Vi ste vidjeli put koji smo jedva izašli džipovima, tu je sve ovo što vidite, svako parče iznešeno i ugrađeno. Sve je bilo, znači, baš traktorima se iznosilo do ekstreman teren, brutalan teren. Traktora vuče, na oba traktora sva 4. Da se zaglavi i to. Dešavalo se iz lomova i zaglavljavanja i prevrćanja materijala i prikolica i svega. Ali sve je to sastavni deo akcije, druženja i svega ovoga i podržavao nas je nekako taj cilj, znaš, da nikne, znači, taj dom, da je tu, samo smo gledali krajnu granicu kao sve što smo planinari, znači, tek na vrhu vidiš svrhu. Bravo. I uspjeli ste da ovo napravite i sad bih htio samo Amsala da pitam kako ti reaguješ kao mlad čovjek iz Tutina kad čuješ ovakve priče, već si spomenuo Enka već nekoliko puta danas i mislim da je on tebi nekakav uzor, jel tako? Pa ja i brat smo prvi put bili na planini sa Enkom, on nas je izveo zajedno sa Mitkom i oni su naš uzor, oni su neko s kojim se mi pre nego što uradimo nešto mi savjetujemo sa njima i mi slušamo njih, radimo ono što nam oni kažu i do sada nismo imali greške, samo smo napredovali i uspjeli do sada. To su mladi momci. Mi smo nekako već zadnjih 15 Mitko, koliko ima, 15 godina ima sigurno, ako ne više. Kad si ti bio momak u oni, ja? Kad sam ja bio njih godina, a ti moji. I bukvalno smo, da kažemo, avanturama, znači raznim. Idemo svašta nešto, znači kajak i rafting i bicikla i planinarenje i skijanje i kampovanje, svuda idemo. I oni su nekako uz nas vidjeli tu priču sve i samo su nas sledili i oni sad na njima ostaje da oni nastave ono što smo mi počeli. Mi smo njima vetar u leđa, oni su nama i to je to. Znači samo zajedničkim snagama idemo naprijed.
Svaka čast. I verujte mi da mlada generacija nastavlja dobrim putem. Pa ima od koga da nauči. Dobri su, željni su, jaki su, mladi, voljni, imaju volju kao mi i to je to. Jedan od razloga i kad smo razmišljali o tome, pravljenje ovog doma je baš zbog promovisanja nas kao ljudi i uopšte opštine naše. I mi smo najbolji promoteri u smislu našeg kluba i ove opštine, Tutina, grada. Imamo mnogo dobru komunikaciju sa raznim društvima iz celog okruženja i šire. I svako kod nas kažu bujrom kad god, bit ćete dobro došli. Znači, vi ste primjer da kad postoji jaka želja, entuzijazam i volja da se nešto uradi, da ne postoji prepreka koja ne može da se prevaziđe. Normalno, sve, jeste. Znači, kad ste sve ove prepreke ovdje prirodno postavljene prevazišli, znači nema izgovora. Bukvalno smo, jeste, nema izgovora. Znači, čovjek može sve, znači kad hoće, znači volja je jača od svega. Gospodo, meni je bila prava čast, zadovoljstvo i merak razgovarati sa vama. Ajde u ime prirode, entuzijazma, belega, jel tako? Ovo ti teško. A Boga mi i pogleda. Ovo ti mitko teško pada, a? Ja srećom je bezalkoholna rakija, inače ne pijem. Da smo živi i zdravi. Ajde, živjeli. Amsale, živjeli. Dobro. Ni da me dirne. To je to, ljudi. Dosta. Ni da me dirne. Dosta od nas zakasni smo. Na ušću dve reke, tamo gdje se Ibar uliva u zapadnu Moravu, ovo je grad dobrih ljudi, dobrih kafana, bogate prirode, grad pun istorije. Ovo je Kraljevo. Gde si, Kraljevo? Benvindo a Kraljevo. Hvala. Pa ja obožavam ovu kafanu, vrati. Ovdje je stvarno lepše od Pariza. I ovo je čuveni vladika Nikolaje Velimirović. 20. vek, možemo slobodno da kažemo da je obeležen prisustvom vladike Nikolaja Velimirovića u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Čekaj, Pavle, šta je ovo ovdje? Je li ovo pijaca? Jeste, došli smo do pijaca. Pa, vrate moje, onda moramo da svratimo. A koja je tajna za dobar kajmak? Stigla vakcina, bre. A vi pozdravite Brazil i jedno slatko će naša firma da pokloni vašem Brazilu, tamo da nas reklamirate koje god želite. Onda ću uzeti